Bakunzi b'Imana mukurikirana ibiganiro vy'insamirizo mu wacu Bikira Mariya abari hafi n'abari kure kuri bwa buhinga bwa none internet ni muhorana amahoro y'umukama. Ni ca gihe ciza aho dusoma tukazirikana ijambo ry'Imana ryo mu ndwi hagati muri kumwe na Patiri Jean Eude Ngendakumana w'Inyamurenza Ngozi muri ibi bisomwa vyo kuwa kabiri wa Pasika idominika ya gatatu. Nkuko twama tubigenza rero mu nkundire mbanze ndabarangira aho ivyo bisomwa biri imbere yo kubisoma no kubizirikana. Igisomwa ca mbere tugisanga mu gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa ikigabane c'indwi kuva ku karongo ka 51 gushika ku gigabane c'8 akarongo ka mbere a. Turasoma tuzirikane Izaburi ya 30 canke 31 bivanye n'igitabo umuntu yakoresheje, aho dusanga ikitabirizo ngo mu minwe yawe Mukama niho nshize umutima wanje. Turasoma tuzirikane inkuru nziza ya Yezu Kristo dusanga kwa Yohani Mweranda ikigabane ca gatandatu akarongo ka 30 gushika ku ka 35. Twumvirize ivyo bisomwa vyeranda. Ivyo dusoma mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa. Muri irya minsi Stefano yabari ishengero n'abashinga ntahebe n'abanditsi ati: namwe bantu b'ibigaba, mwebwe ntagenyerwa mu mitima no mu matwi, mwamye mugwanya mutima mutagatifu. Uko basokuru banyu bari bameze niko mumeze namwe. Mbe hari umuhanuzi numwe baso batimvye no mu mizi? Mbere bishe abari baje kubabwira ko yantungane nyayo iri mu kuza. Urya nyene muheruka kugura mukamwica. Mbere mwahawe ibwirizwa muzaniwe n'umumarayika, none ntimwigeze murikora. Aho bumviye ayo majambo, inzigo n'ishavu vyaciye bibuzura mu mushaha, baja mu vyo guhekenya amenyo. Nawe Stefano yari yuzuye mutima mutagatifu. Muri ico gihe yaciye araramura amaso araba mwijuru, araheza abona Imana mu buninahazwa bwayo, Yezu nawe ayihagaze iburyo. Niko kuvuga ati: ubu mbona ijuru ryuguruye, nawe umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Ngo bumve batyo baca baja mu vyo kugazuka bahogora bazibira amatwi. Baraheza bamugwako bose, bamukwegera inyuma y'igisengero, bamwicisha amabuye. Umusore yitwa Stefano niwe ivyabona vyari vyashinze impuzu zavyo. Mu gihe bariko baramwicisha amabuye, Stefano yasaba avuga ati: Mukama Yezu, akira umutima wanje. Hanyuma arinanata arapfukama, araheza ashirijwe hejuru ati: Mukama, ntubahora akabibangiriye. Avuze atyo aracikana. Sawuli arashima cyane kuko bari bakuyeho Stefano. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mu minwe yawe Mukama niho nshize umutima wanje. Numbera ikinja badacako, umbera uruzitiro rutamenwa. Nanone ni wewe kinja, ni wewe rugo mfise. Kubera izina ryawe uranje imbere, uranzigama. Mu minwe yawe Mukama niho nshize umutima wanje. Mu minwe yawe niho nshize umutima wanje. Ni wewe mucunguzi wanje Mukama, ni wewe nizigiye Mukama, nezerewe mpimbawe n'ubuntu bwawe. Mu minwe yawe Mukama niho nshize umutima wanje. Inyonga zawe nizimurikira umusavyi wawe, unkize kubera urukundo rwawe. Urampisha mw'ihema ryawe kure y'uruvugo rw'abantu. Mu minwe yawe Mukama niho nshize umutima wanje. Haleluya, haleluya. Kristo yarazutse, umuco wiwe waratuboneshereje, twebwe yacunguje amaraso yiwe. Haleluya. Inkuru za Yezu Kristo nkuko tuyishikirizwa na Yohani Mweranda. Muri irya minsi abayahudi babwiye Yezu bati: ikimenyetso ukoze none ni ikihe ngo tubone duheze twemere? Uza gukora iki? Basokuru bacu barariye mana mu gahinga nkuko vyanditswe ngo yarabagaburiye umukate uvuye mwijuru. Yezu arababwira ati: nukuri nukuri ndabibabwiye, Musa ntiyabahaye umukate uvuye mwijuru, dawe ni wabaha umukate w'ukuri uvuye mwijuru. Kuko umukate w'Imana ari wo umanuka uva mwijuru ukazanira abantu ubuzima. Baramubwira rero bati: Mukama, urakoze uraduha uwo mukate.
Yezu arabishura ati jewe ndi wa mukate w'ubuzima, uwunyegereye ntazoba gisonza kandi uwunyemeye ntazoba kinyoterwa. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Yezu Kristo. Bakunzi b'Imana, tureheje kumviriza ibisomwa Ekleziya idutegekaniriza kuwa kabiri Dominika ya gatatu ya Pasika. Muri aka kanya naho twumvirize twambaze mutima mweranda adufashe kubizirikana tugira imfungurwa koko dukuyemwo. Dushimikiye kuri iyi nkuru nziza, turumva Abayahudi babagira Yezu bati ikimenyetso ukoze ni ikihe ngo tubone duheze twemere. Iri jambo turifate twibuka yuko Yezu Kristo yarahejeje kubagaburira imikate bararya barahaga, yakoze ibitangaro vyinshi. Ico rero kibazo babajije, umuntu yavuga ati none ico kibazo kije kivuye hehe? Ico kibazo bakibajije mbere basubira guca bavuga ko Imana yagaburiye Abanyisirayeli, Imana yabagaburiye Imana mu gahinga bararya barahaga nk'uko tubisanga mu bwuzure bwa kera. Hanyuma niho babaza Yezu bati none weho ikimenyetso ukoze ni ikihe kuvuga kuri umwana w'Imana? Mu yandi majambo bagomba kuvuga bati ya mikate watugaburira ejo, vya bitangaro wakora, zafi wagwiza, hamwe twicara ngaha tukagoma dufungura mbere bakegeranya ibindi, none rero ico bandanye ugikore tukibone. Mu yandi majambo twarariye, twarahaze, twarakengurutse, twibuke yuko mbere bagomba no kumufata ngo bamwimike bamugira umwami, akaguma yinyuranganya yirenganira. None ubu munsi kumbure babonye bati none kumenga turasubiye gusonza, kumenga ivyo akora si vya misi yose, ntagomba kugwiza ya mikate dushaka kuguma turya. Yezu yari yazutse, yarapfuye arazuka. Ikimenyetso rero yakoze cyo kugwiza imikate, abo Bayahudi bahavuye bacitiranya na ya mana bajya mu gahinga, basokuru babo bafungura mu gahinga. Ariko twibuke yuko nubwo iyo mana bagumye bayironka imyaka 40 yose, bagumye bifungurira ataco binona, nticabuje yuko baba bagararije gushikaho n'Imana ishavura. Muribuka ko yabarungikiye inzoka zikomora kubera ishavu, ariko ico gihe barafungura mana mu gahinga bakarya, nubwo batabona vya binyama bikorera bitereka bari mu buja bwa Misiri, ivyo bafungura vya buri munsi vyo barabironka. None babwiye Yezu ati rero duhe dufungure iyo mikate imisi yose twame tuza ngaha dusanga wayigwijije, twifungura dutaha gusa. Bavukanye, erega na twebwe haraho bikudushikira, tukama dushaka ivyo kurya gusa tutakoze, tukama dushaka yuko umenga uwo twokunda mbere twokwimika numwe no gukora azohava tubwira ati ntimusubire gukora, nimwicare murye vyonyene, nimwicare mufungure, mwicare ngaha murye. Yezu suko rero araduha ivyo dufungura, ariko kandi aratwibutsa yuko imfungurwa yacu ya mbere atari ivyo bitunga umubiri gusa, ahubwo twibuke gufungurira umutima kuko ari uhoraho. Imfungurwa bariye yavuye mu gahinga, mu bugaragwa. Ubwa mbere Imana yagombye kubereka yuko mu bugaragwa hariho ikibura cyotuma abantu babaho. Ntibari kurya umusenyi, ntibari kurya amabuye, ariko Imana yahavuye izana ivyo bafungura. Bavukanye, ego cyane haraho umuntu yibagira yuko ivyo arimwo ataronse ibindi bimufasha yohava yibaza ngo vyomukwira gusa. Umuntu akaja mu nzahabu akibaza ngo yahava y'inzahabu, haba namba inzahabu nubwo wowe uzifise ntiwozihekenya, ayo mabuye y'agaciro naho yafise ntiwoyahekenya, uwo musenyi canke amabuye canke amagaraviye usanga uriko urayoragura ntiwobihekenya. Hama hakenewe rero
ibimera bije bifise ingano kujya ku bimera nyene Imana iduha ku buntu ikabimeza ibifungurwa. Ivyo bifungurwa rero bitwereka yuko dukeneye gufungura kandi umukate w'ubuzima, ariko kandi bikatwereka yuko isi mu gihe Imana itomeza ko ibintu bindi biza atari bijya byitwita isi gusa, kuvuga ngo isi nubwo twama turiko turagwanira isi, murazi yuko imanza zihari nyinshi ari iz'amatongo, turagwanira isi mugabe iyo si nubwo atacomerako ntawo yihekenya ngo ayige. Bavukanye, Imana iradufungurira buri munsi, nuko twibagira. Bavukanye, turibagira. Hamwe bavuga ngo inda uyibwira ico wayirarije, ego cane, ariko tukaba turazi yuko Umukama yama yaturarije, kuko igihe cyo tumufunguye ntidupfa ntidusonza, twama twirarije, kuko wakiriye Ukaristiya ni ya mfungurwa y'ubuzima. Dusubiye kwakira Ukaristiya, tunagura Ukaristiya twakiriye, kuko tuba twamaze kuronka imfungurwa y'ubuzima ihoraho, na ya mabatisimu na ya masakaramentu turonka ni imfungurwa y'ubuzima itubeshaho, ya yindi gushikaho tuzopfa tuzoba tukiyifise mu gihe tuzogomwa no kwemera. Nihavuga ati uwonyemeye ntazokwigera sonza, ntazokwigera nyotegwa. Ukwemera rero tukakira ivyo vyiza vy'Imana bituma turonka imfungurwa y'ubuzima, ya yindi y'ubuzima bwose. Yezu Kristo rero Abanyisirayeli yabahaye ikimenyetso muga ntibakibona, yabagaburiye imikate arayigwiza, ariko amaso yabo agarukira kwiyo mikate yagwijwe, ntibaheza ngo bararamura amaso babona n'uwayigwije yuko aje avuye mw'ijuru, avuga ati jewe mvuye mw'ijuru, jewe ndi Imana. Ntibavyemeye, muga imikate yo bayibonye barayemera, kandi bakabona umenga baranezerewe. Bavukanye, natwe rero haraho twakira ivyo Imana iduhaye tukibagira iyo vyavuye, tukaba babahebiyake babashimira mw'iriro, tukibagira ko ari Imana yabiduhaye, ukamenga ni inguvu zacu, ukamenga n'ubuhinga bwacu, canke mbere ukavuga ngo uw'Imana iza guhera muyorera, tukibagira none noho ko yatuyoreye, hanyuma tukaba babahebiyake. Umukama rero tumukengurukire ku munsi, naho twaba mu magorwa, naho twaba mu ngorane, naho twaba mu ngwara, ntitwibagire ko yigeze kuduha umukate w'ubuzima, ntitwibagire ko yigeze kuduha ibyo dufungura, ntitwibagire ko yigeze kuduha amazu, ibitungwa, imirima. Ego nivyo ivyo bigenda bihera, ariko biheze ntitwibagire yuko Imana igumaho. Twibuke aba Banyisirayeli baribagiye, batangura kubona yuko umenga ivyo uwo munsi birabuze, baribagira ko ejo bari bariye bagahaga. Natwe rero umwe wese yibuke, ejo warariye urahaga, amazu, inka, eka n'ibindi vyose warabironse. None uyu munsi utanguye kubona umenga niho habi, haba namba, ahubwo ni inzira twaciyemwo kugira ngo tubone yuko atari vyo vyonyene bigize ubuzima, ahubwo ejo haza Imana igiye kuduha ubuzima koko nyabwo bumeze neza gusumba. Twibuke Yobu igihe yamererwa nabi, yari yararonse vyinshi, bakamubwira ati mbere ahubwo tukimana ntaco mbona ucambariye, ariko Yobu avuga ati ivyo mbuze ntivyotuma ntukimana, kuko ndazi yuko yamana nanje, nubwo merewe gutya, nubwo noba ndi mu magorwa. Ego cyane haraho bishika tukamererwa nabi, gushikaho mbere twihebura. Na Yezu turazi yuko ku musaraba yavuze ati mwana yanje, mana yanje, wampebejwe n'iki? Ariko mu nyuma akavuga ati ishaka ryawe riranguke. None bavukanye, natwebwe umwe wese ahageze uyu munsi navuga ati ishaka ry'Umukama riranguke, kandi yamana akanyamuneza, kuko umwizero wacu uri mu Mana. Umukate w'ubuzima rero twama turonka ku meza ya Rutari Meranda mu nkuka ya misa, canke mu gihe abasangiza batuzaniye Ukaristiya, twame twakira nk'umukate w'ubuzima, ari we Yezu Kristo atubeshaho imyaka yose. Ndabasigaranye umuhezegero w'Imana, kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.